Shalom ras mejuah-juah man banta, kerina kekelengen kami, si kelengi Tuhan, i bas paksa enda, jumpa kita i bas sermon PJJ-nta, i bas tanggal 15 seh 22 Maret 2026. Ope langa si terbagasen si rati Kata Dibata, arah sermon PJJ-nta, mari si pemurat ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan, Bapa kami, i bas paksa enda Tuhan, arah media YouTube enda, radu ras kami ngorati kerna bahan sermon PJJ kami bas tanggal 15 seh 22 Maret 2026. Tuhan, Kam si masu-masu kami, Kam si ngajari kami, maka banci pe iangkai kami kerna kataNdu, bas persiapen-persiapen si lakuken kami pe Tuhan si masu-masu. Bujur Tuhan, reh kami ertoto i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tema si jadi bahan PJJ-nta i bas tanggal 15 seh 22 Maret enda, e me erbahan rencana si megermet si berkaitan kerna GBP. Janah nats renungenta ibuat i bas Kuan-kuan 21 ayat 5, iogeken kami man banta. Nina bagenda, "Rencana si megermet maba keuntungen, perbahanen si merudu-rudu mereken kerugin." Enda kerna isi dari bahan renungenta. Kekelengen ni Tuhan, kitab Kuan-kuanen enda enggo jadi sada lampu man kalak si ndarami pengertin ras bimbingen i bas kegeluhenna. Kuan-kuanen 21 si jadi bahan renungenta enda menonjol erkiteken erbage-bage ajaren si menyentuh hampir ku kerina aspek eksistensi manusia. Mulai bas kedaulaten Dibata nandangi pemimpin, pentingna kebenaren ras keadilen, kerna bahaya kesombongen, nilai-nilai erdahin alu tutus, seh ku bas dinamika ras pe konsekuensi relasi secara pribadi man Tuhan. Khususna pasal 21 enda merupakan mosaik prinsip-prinsip si la ermasap-masap si irancang guna membentuk karakter, negu-negu perbahanen ras mabai sekalak jelma ku bas kegeluhen si ngena ate Dibata. Lit kebiasaan si sinik-sinik membentuk melala jabu si genduari. Kita pedas erbahan keputusen kerna hal-hal si mendesak. Tapi luar biasa lambat kal kita kerna merencanaken hal-hal si penting. Banci mis kita ertindak sangana lit kebutuhen mendesak kerna keuangan, kerna anak sekolah, kerna dahin-dahin, ntah pe agenda-agenda keluarga si deban. Tapi kerna hal-hal si rohani, i bas ertoto, ercakap-cakap kerna kiniteken, membangun karakter, kebaktin-kebaktin keluarga, rusur kal enda si isampingken kita, bahkan la seh kita ku bas tingkat perencanaan-perencanaan. Megati rusur siban piga-piga alasen, timai lebe, kenca enggo lanai picet dahin, kenca enggo lebih tenang kegeluhen ras si debanna. Tapi kekelengen ni Tuhan, situhuna justru erkiteken kegeluhen enda labo pernah lit kebebasen, labo pernah lit ketenengen, makana kita perlu erbahan perencanaan si matang kerna kegeluhenta. Ayat renungenta, Kuan-kuanen 21 ayat 5, enda membedaken kerna hasil pendahin si dahiken alu tutus ras ndahiken dahin si gelah menggo. Kalak si mejingkat e me kalak si merencanaken dahinna alu mehuli. Erdahin alu tutus ras sabar i bas prosesna, bage pe i bas perencanaanna. Sebab tek kita maka i bas rencana si mehuli pasti maba keberhasilen. Labo saja i bas erta-erta, tapi pe i bas kesejahteraan secara holistik, termasuk kedamen bage pe bas kepuasen. Sebalikna, kalak si meterudu, si atena pedas bayak tanpa kerja keras ntah pe proses si payo, banci saja ndabuh ku bas kemusilen. Banci saja idalankenna dalan si pintas, ibanna keputusen si impulsif, ntah pe la banci idungina kai si ibenakenna. Kitab Kuan-kuanen enda ngajarken kita erti ntah pe erga kesabaren, kinigenggенgen, ras pe perencanaan si strategis i bas kerina pendahinta. Kuan-kuanen enda merupaken peringet-ingeten maka keberhasilen si tuhu-tuhu jarang reh secara instan. Tapi e me buah dedikasi ras ketekunen si konsisten. Situhuna ayat enda biasana ipake sehubungen ras pendahin. Tuhu bage, tapi lit sada perspektif si jarang si ipertimbangken kita. E me ngerana kerna spiritualitas. Sebab spiritualitas pe lit kelimpahan ras kemiskinen. Piga-piga keluarga merasa bayak secara rohani, hangat saling mengajuk, ngasup mindo maap, la gampang merawa, dame ras lit arah. Lit ka nge pe keluarga si spiritualitasna la mehuli iakapna. Pedas ia merawa, curiga, dingen saling menyalahkan ras kurang pengataken bujur. La erkiteken ia la reh ku gereja, tapi erkiteken nggeluh la lit rencana secara spiritualitas. I bas kitab Kuan-kuanen 21 ayat 5 enda ngataken, labo ngataken kalak si mejingkat maka pedas bayak. Tapi ikataken maka kalak si tutus, si lit perencanaanna, janah rencana e banci mereken si mehuli. Ertina, kelimpahen, enda pe termasuk kelimpahen secara rohani, labo turah arah semangat si sesaat, tapi arah ketekunen si ikomitmenken. Kita nggeluh i bas zaman si mendukung hal-hal si instan. Maun-maun kiniteken pe iperlakuken bage secara instan. Ateta pedas berubah, pedas malem, pedas sukses, pedas ndatken pasu-pasu. Ateta hasil rohani, tapi la ateta iproses secara rohani. Ateta keluargata jadi keluarga si megegeh, tapi la pernah sibangun kebiasaan si megegehi. Ateta anak-anakta mehuli karakterna, tapi jarang sibereken ruang guna percakapen i bas membangun mpekena-kena karakter anak jabuta. Ateta perjabunta ntah pe jabuta jadi jabu si dame, tapi la pernah sijawalken waktu ras ruang guna membangun hubungen spiritualitas i tengah-tengah jabu man Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, GBP-ta, GBKP tahun 2026 seh 2030 enda terasa sangat relevan guna peningkatken spiritualitas secara pribadi si berbasis keluarga. Gelah min pengarapen runggun-runggun ngasup mengembangken program si tuhu-tuhu nampati perpulungen. Megati runggun tergoda erban program si tempa-tempa besar, acara si nterem dem alu kegiatan ras agenda si gedang. Tapi Kuan-kuanen 21 si jadi renungenta ayat 5, enda tempa-tempa alu tegas ningetken kita. Si tuhu-tuhu membentuk sada perpulungen labo terjeng peristiwa-peristiwa si mbelin, tapi rencana-rencana si kitik, rencana si konsisten si banci idalanken keluarga i bas jabuna. Sebab adi ateta menumbuhken spiritualitas si berbasis keluarga, si iperluken kita labo hanya motivasi, tapi rencana rohani si realistis. Janah rencana e labo perlu rumit, tapi alu kesederhanaan si banci idahiken secara konsisten. Contohna, sada keluarga banci mulai rencana si kitik. Sumpama, 5 menit berdoa bersama sebelum tidur, bukan menunggu 30 menit baru dimulai. Ntah pe banci sibahan sada kebiasaan si irencanaken i bas tengah jabunta, sada kebiasaan meminta maaf sebelum akhir hari berakhir. Hal-hal sesederhana bagi si enda banci saja la tempa-tempa hebat siakap. Tapi enda sada definisi rencana kalak guna banci membangun komitmen ras pe kesetiaan. Janah kesetiaan si bage mabai kelimpahan si mehergana, e me kedewasaan, kedamen, kepekaan ras karakter. Melala kekacauan rohani i bas jabu erkiteken keputusen-keputusen si tergesa-gesa. Kata-kata si ibelasken alu la ngukuri ukur kalak si deban, contohna. Hukumen si ibereken erkiteken emosi, Argumen si la iperdiateken erkiteken kiniganjangen rukur. Megati janji rohani si ibahan i bas retret. Kenca seh kita rumah, bene janji rohanita ndai. Kita terburu-buru guna ndungi, padahal Dibata rusur erdahin arah proses. Program si mehuli labo program si memaksa kerina kalak pedas jadi rohani, tapi program si nampati keluarga erdalan alu manjar-anjar, tapi pasti. Sebab tergesa-gesa rusur enda menghasilken hal-hal si la mehuli, tapi alu tutus merencanaken, maka banci sialoken hasilna si hasil si mehuli. E me kiniteken si mbelin, kekelengen si mbelin ras biak si mehuli enda me jadi perayakenta i bas erbahan rencana si megermet enda. Sebab sada rencana si kitik enggo cukup guna ipelihara. Sebab labo lalap isungkun Dibata uga gedangna langkahta, tapi uga setiana kita i bas melangkah. Janah kesetian si kitik i bas jabu, i bas paksa si ndekah si enggo menjadi sebuah budaya ras kebiasaan, enda banci jadi sada terang si mbelin ku bas tengah-tengah jabu. Enda si banci ituriken kami man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Selamat kita berproses i bas kita ersikap guna cecarken kata Tuhan i bas kebaktin PJJ-nta pepagi, i bas tengah runggunta sada persada. Tuhan si masu-masu, amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur Tuhan, i bas kesempaten si iberekenNdu man kami, arah media video YouTube enda, alu ras kami mensharingken kerna kataNdu arah sermon PJJ kami tanggal 15 seh tanggal 22 Maret tahun 2026 enda. Tuhan si pengasup kami kerina anak-anakNdu, i bas erberita kerna kata Tuhan. Bujur Bapa, reh kami ertoto, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina.